chinthu DPP imabera atu atsoko ife nali momoto ife ndi tinali magamba kumene kuti okuba tinali fewo tinalapa. kumeneko ndikulankhula kwa foot soldier Ken Msonda kunena kuti iyayi chipani cha Democratic Progressive Party chinaswera kubera zisankho ndipo iwo akudziwa zimene chifukwa kuti anali munthu mmodzi amene anali gamba obera zisankho ku chipani cha Democratic Progressive Party. Nditi mati ayi tikhali modzi pano pa Nyasa Voice Box kuti mvoti Ken Msonda akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Director Mwaswera. Iniyo director ndinu munthu wanzeru kwambiri akaphale anaononga ndalama. Ndinati akaphale madala atu. Osati KKI koma madala akaphale malemu. Ndi chemwalo wanga amene iniyo ndi mayi anu. Chemwalo wanga pa mtima okondedwa anaononga ndalama. Amachita kugula ndi kugulisa chimanga kuti mupite ku college muphunzire ndinu anthu ophunzira nonse iniyo director. Ndinu wanzeru kwambiri asakuphunzitseni anthu abulutu oti ku sukulu sanapiteko oti mwachisomo cha Mulungu ali ndi ndalama ndi amaziona ngati madolo. Chimene chimavuta malayi muno director, abulutu amafuna akhale ngati madolo. Ndeti ndi abulutu ena anthu amene anapita ku sukulu koma amakhala ngati abulutu. Dziko ili litukuka ndi Chakwera chifukwa Chakwera kuchosa ubulutu wonse mwa anthu opita ku sukulu ndi osapita ku sukulu komwe. Nkhani ya chimashini chimene anthu mumati kuti mathematics ndi kampani si mashini yayi. Mashini wo timati EMD, electronic management device. Meki Malawi Electoral Commission si ya munthu kona analemba kuti Malawi. My Lady Justice Annabel Ntalimanja siwoyamba kukhala Meki chair. Pakhala machair ambiri pamene kwa ameki. And niyo director mukudziwa ngati munthu wanzeru oti munapita ku college. Meki chair amamsankha ndi Judicial Commission ya ku Malawi suchita apply. Judicial Commission imakhala pansi ndikunena kuti kodi kumeki tingatumizeko ndani ndi amaona kuti kupite uje suchita apply. And before majaji aja they are obliged to follow what Judicial Commission directs them to do. Mkona sakana pana kakhala mwayi kana bwezi ena akukana koma they are obliged. Judiciary ili ngati a polisi, ili ngati a prison, ili ngati a immigration. They are disciplined, ali ngati a army, they are trained to be disciplined. They are trained not to question the boss. Ku army, if the boss tells you to shoot, ku police, if the boss tells you to shoot, you just shoot. Umazafusa utaombera kuti kodi mati ndiombere chani chinthu chili pansi. So if they tell you to shoot, kandi bambo wako kandi akazi ako kandi anako, you don't question, you just have to shoot. Nchimozi ku judiciary. Judicial Commission ikakhala pansi ndina kuti kumeki tisankhe uje suma funsa umango nyamuka ndikupita. Now system ya procurement ya EMD sinayambe ndi Annabel Ntalimanja halede. Inayamba soon after the elections, inayamba ndi His Lordship Justice Dr. Kachale, a God-fearing person, a born-again Christian. And ameki malinga ndi malamulo, they followed over 50 processes to procure that machine. Msaiwale major stakeholders andale ama elections muno Malawi ndi azipani. And meki yakhala ikuchita consult anthu achipani akula ma secretary general, ma director of elections, ma director of women, ma director of youth, publicity secretaries ndi administrative secretary. This is a composition yaikulu muchipani. Kuti anthu amene akamapita ku misonkhano iliyonse kaya kumeki, kaya polisi, kaya msonkhano uliwonse kaya wapaki, before you go you consult your elders. Imakhala pasi ndikupanga caucus. Caucus ndi chizungu. Pachichewa mumasinana khutu. Tikupita kula agenda yakuti titani. Ndikuti pamene
zipani zimapita kumana ndi ameki atachita summon kuti pali izi anali atakambirana atagwirizana and mukabwerako mumapanga ripoti to your superiors, the president. In the case of other parties, kumakhala Politburo, which is more like the cabinet ya Chipani. You report back to the Politburo or to the party executive committee. Uku kunaliza kuti tikumanaso siku lakuti titani then nkhani yochita procure EMD imene anthu ambiri chifukwa chosadziwa mu mathematics process imene ameki they followed all the legal due process. Engage the stakeholders achipani anawatenga mpaka na ena azipani wakuluakulu ka secretary general, publicity, director wa mai, director wa youth, director wa chinyamata, director of elections, ndikupita ukaona mashini ndi awa anapita nawo kumaiko kumene mashini anachita perform ndikubwerako onse ndikupanga agree kuti tenti gule mashini wa. This is what happened. Palibe mashini amakhala 100% right. Olo mashini azisangu zako America, olo aku UK, pena amavuta. If you are looking for a machine that is 100% right, you will not find it. It's only in heaven where the Father, the Son, and the Holy Spirit sits, where everything is right. But then even in heaven, Satana rana likumwamba anasokoneza. Ngakhale angelo amata kusokoneza. Nchifukwa chake Bible inena kuti munthu ndani kuti mumamkumbukira iye chifukwa iye munamchepesa pang'ono ndi angelo. Angelo so atha kusokoneza. It's only God the Father, Son, and the Holy Spirit amene sasokoneza. Now if anthu niwo kuti munapita ku sukulu amene mukuganiza ngati abulutu, you are looking for a machine that is 100% right, then simunabadwe simukudziwa chimene mukufuna ayi. Process yonse yakagulidwe kazinthu ameki anachisatira ndipo ife ngati azipani tinavomereza kuti izizi zili bwino. Director lero munga mazuke kubatisi rufuna mwalezera mwatembereredwa akupepetulani mwamwantonjani kapena mwamwabibida mwamwa Jameson kapena muli madragi muli high serious inuyo tangosala ndi less than 5 months to elections, a process that started some 4 years ago. Inu ndikuvomereza kuti ayi zizinzona lero ndiye mungamane kuti asiri kutifuna me. Are you serious? Game utile apa director ndikuuze inu ndinunzanga ngati mufuna mwipanga share this audio pachama panga so share ni director. Game ili apa osusa boma mosokozero ndi ADBB ndamene mosokoneza game iyi chifukwa inuyo mumauza anthu wanu kuti zisankho kulibe, ife zisankho sitipanga kulibe chifukwa inuyo ADBB munalibe candidate. APM sakuyima ndipo samayima ndipo sayima. Mumve kwa ine ndibwereze APM sakuyima sayima ndipo samayima. Ndiye niyo mankamuza anthu kuti zisankho sitipanga fo mulibe candidate. Mumafuna kuti mukambirane kuti candidate mumpeza kufikeni mulibe candidate inuyo. Pepani pa chindino ATM munathawa ku DBB. Inuyo olo candidate mwantenga inuyo wanu kabambe is not a preferred candidate ku ATM. Inuso mukuziwa director. Naye kabambe wangotola ndi plant ya DBB imene. Nisumuza kuti kabambe ndo DBB. Mkona nakakusokoneza ni kama na convention kanu. That was DBB. DBB imabega atwatsoko. Ife nali momoto. Ife ndeti nali magamba kumene kuti okubali nali feo tinalapa. Ndiye inuyo mukuziwa director. Kuti game yakucheperani simuwina zisankho. Mkona munayesesa kugenda maliro achilima kupanga makandulo ngati athakati ngati afiti zonse mungapange zosizigwira chifukwa mukulimbana ndi chisomo chimene Mulungu ayika pachakwera. You cannot fight grace director. Nanena kuti aliyense ochita fight chakwera, he is fighting God's grace upon chakwera. And zimezi manena kuyambira 2020 ndi kuti komweko kuti iliso mukuziwa director tinali tosetu ngati mayambana kumene kucha nkhani yake ni mauza kuti makosana zinthu ziwiri msapange chifukwa zimene zosizitheka. Kubera mavoti mwabera 2014 munabera 2019 munabera simuzaberanso chifukwa MCP yakutulukirani azingokugwirani yokubayi sigwira mubwere ndi ina. And nauza kuti imene ingagwire, let us restructure, let us prune, let us rebrand, and let us make sure kuti this party
tatembenuza onse akuluakulu azipita fasitinga wine ndi anthu amene atichosesa mboma APM anayivomeratu nkonana ndituma kuti APM Msonda auza anthu sindiyima. It was after consultation inosadaba kuti manje sama ndithamangisa ndakandiunene from 2020 kuti APM saima koma sama ndithamangisa inosadaba yeye basi ningangozuka basi ngozizimuka ndikuyamba kuti APM saima. It was after I consulted him, I told him and I told him reasons and he agreed kuti Ken you're too intelligent. I said, Your Excellency, you have done your part. People will remember you as somebody who was a head of state. After all, you are going to enjoy your benefits the rest of your life. What else do you want? Musikabwera soba. DBB oye. DBB oye. Yes, are you serious? At this age, think it over. And second, you're too courageous. Nobody has told me in the face the way you have done. But there's sense in what you're saying. I will not. Enough for excellence. If it pleases you, Timakandi chizungu bwayankula ni mtu wankulu. Suma nguzamba tuka ndukuyankula. Timati, if it pleases you, osati ndimati ndimwano. Mukazaka ndimwa yoka bafundi ma president musunge chizungu chimenechi. President amaka well informed. Ndeso mwana uti ndimati timati if it pleases you sir. Bwanji tibange chonchi. Ine ndipite live pa radio. Ndauza anthu kuti niyo simuyima. He told me go ahead. I drafted the first press statement yoti ndikawerenge. Nampa APM. He corrected me pamozi boka chifukwa nalemba kuti Mangochi presidential villa. And no Ken, this is not Mangochi presidential villa. This is Page House. PAGE. I said, what does it mean? Said Peter, Arthur and Gertrude. Said, oh, I changed only that name from Mangochi presidential villa to Page House. And then I went public. Kuti APM saim. And when atafusa atolankani, anafomela kusindiyima. And he said, I will support Ali Sango mpamena anthu amatuka. And msaiwa director anayamba kutuluka kupanga ma campaign. Sana ali namkumwa atu. Anali Mwanamveka. Mwanamveka was the first. And then namkumwa. And then achina Msaka. And then amabwera enongo gwa auti ntola achina Prophet Mbewe. Nkumabwera ena ndena. So, inuyo game iyi ya kukanikani. Ndipo simuita tsoko. Chifukwa zimene Mulungu anapanga, ataona mavuto amene dziko lapansi likudusamo, ataona mavuto amene Malawi ikudusamo, itadusemo, Mulungu anayang'ana ndikusankha Chakwera. Anazoti munthu amene angateni mavuto awa is this anointed son of mine. Ndikumpasa anointed Chakwera uchi. Ndikuyendesa dziko lino. Chakwera uchi atsoko ayendesa dziko lino mpaka na 2030. Aliyense olimba ndi Chakwera mutha. Ndakandikukuuzani kuti you don't fight God's grace. When you are fighting God's grace, it's like you are fighting God. And munthu amene ali ndi grace ya Mulungu, you don't fight that person. Umata. And atumaona ena atawa, ena sanati tu atu. Unless mutabwera mbuyo kuti, nsonde jamene zona, this man is so blessed. Ndiye mukhala ndi moyo. Mupanga survive. Kwa mukapita kulimba ndi Chakwera, muta, chukwe you are fighting God. So iyi ya EMD imene ndibwereke mawanu tigwirizane tikhalenga tonse ndifa abulutu ngati inuyo imene mukuti si mathematic simuita mungolimbana ndi Anabelo Utalimanja, an innocent person, and that lady is blessed. Ali cool. Maona judges itu are trained to be cool. Sakuyatu unamona judge akukuya judge tu akakhumudwa amangolira ndijanalira Justice Mbendera kulira kuti tikupanga apa zindi za usatana izi mavuta wa APM sana wine taberedwa apa analira malemu Justice Mbendera, mzimu wake usemu mtendere, munthu wa Mulungu, born again Christian open pera. Judge salira sogo. Judge alibe chifundo, nkona amata kupanga sentence munthu to death. He can sentence anybody to death, she or he. A judge can sentence anybody to death. Alibe chifundo. So no, Mungu yamba na ndi munthu, her lordship Justice Ntalimanja, what innocent? Mafome lanji kuchigusa chinthu chichi. But it's not from day one. Muti chimuisatu no director. Director muti chimuisa. Nkona tinapita tu kufika mwenye tukakazikeni pansi. MCP anazoa kuti taiwala foot soldier. Taiwala commander. Imene pack ama iziwa ndakhala ine misongono ya package 5 unali wachi 6.
boma linazo kuti taiwala foot soldier ansonda pitani anachoka ntengatu kunyumba kati wakuba twini mama Tuesday tupita kuti ali kulilongo kwatani abranda kwatani kulisongano wameki ndati sopano atina kuiwala ndipepani ngati yayi ine sindipitako ngati ayi ngati mmakonda Chakwera ngati mmakonda MCP ngati mmakonda boma lino ngati mmakonda Amalawi ansonda chondi tagwira mwendo pitani nkona napita pene nanyamuka the same Tuesday ndege ya mawa chifukwa ndimaizo apakija kuti agenda yake anatuma achina boni kalindo acha anatuma achina namiro acha kana apa sandalama kasana apasi zvakuzo ndi ambuye koma ematamena jana achita set kuti mathelo yake apakija kubwera resolution and resolution imene mafuna ndimene namiyo jata ndiona anazungulira mutu nkupenga ndikungoyankhula ngati wa misala kuyamba kufalamula chinyawu nthawi sanakwana koma ndinakhala naye pafupi ndi anointing yanga ndimene namzunguza mutu chifukwa anointing inali ndine imene Mulungu anandipasa inazunguza mutu anyamataja namene ndi boni kalindo ja they couldn't stand the anointing nkone nyamu chanongozuka ndikuyamba yekha kulaba duka ngati wa misala kona muzati khala pansi iwe mpwanga wachepa iweyo khala pansi iweyo ngati zimene mwakutumana mwachepa khalani pansi osadikirira bwanji tipite kusankho kuti ndi 4 months to elections ndelero mukuti boma tisankhe boma loyendesa zisankho iwe ndi zimene akutuma DPP khala pansi mpwanga anaziwanso eja nkona nakhala pansi anakapanga matama menje nakamfalamula ndi makofi anakaziwanso so director iniyo mupeze strategy ina yokana ichichi chimene muti chimashinichi ya mwamazi ya maliro achilima ya mwamazi ya makandulo ya mwamazi yokuti yakumenyani kumbowe ya mwamazi yanu yakumponera ya mwamazi pezani ina chifeni mukakhala kumene muliko mukuziwa kuti September simuwina mukuziwa kuti game yakukanikani ndezi zimene munaganiza nzone kuti utingolowa mboma ma backdoor kuzolowa kulowa mboma ma backdoor director ndayankhula nthawi yayitali kwambiri chifukwa inuyo ndinu munthu wophunzira koma nthawi zina maganiza sonanso ngati bulutuso Malawi yangosanduka dziko limene anthu amene anaphunzira amene anapita ku college ku university ndi amene amachita create fake news ndi amene amagawa fake news mwamwayi anthu osaphunzira fe abutu fe amene tipo ambiri takutulukirani kuti anthu inophunziranu ndi anthu oyipa kwambiri imatitenga ife ngati makamingi imatenga ife ngati makapeanu imatenga ife ngati mazoba anu osaphunzira fe panopo ndife madolo tikutha kuona zitukuko tikuona ntchito ikulu imene Chakwera kuchita tikuona kuti munthu yakuyesesa anali pa mavuto a COVID masaikoloni njala nkhondo ku Israeli nkhondo ku Russia ku Ukraine koma munthu watithandiza amene titampasa second term Malawi izaposa Singapore imene ankayionera malemu bingwa Mutharika nde inuyo kuti boma limulichosa iwalani boma lilipo mpaka 2030 inu pangani za 2030 kumapita uko chifukwa zakhala kuti onse amene akusokoneza chipani cha DPP onse amene akumusokoneza APM azakhala onsewo atamwalira palibe atazakhala kuti ali moyo 2035 kumapita 2040 azakhala kuti onse osokoneza mu DPP muja atamwalira ndiye muzidikirira mpaka 2063 mwina mutalapa mwina mutampeza Yesu ngati ambuye ndi mpulumutsi wanu mwina mungazolowe mboma ziko mu director mwantera mayunisi bwanyi mwantera data muntumizire ndalama chifukwa anthu munaba ndalama zambiri kwa basi muli ndalama zoseweresa mtumiziretu untumizire 1 meter apa wandiwonongera data muli ndalama zambiri kwa basi no anthu munaba ndalama zambiri kwa basi muli ndalama oposa boma tumiza 1 meter apa iya ziko mu director mono kwa pongo zanga mono kwa zukulu wanga ndima kunyadirani koma mukamayankhula mukamandiyankha ine muzoti ineyo nali director wanu kukapuka private secondary school ineyo nali bambo wanu ndakulerani inu ndiye mukamayankhula muzoti mukayankhula ndi bambo amene watiphunzitsa amene watisula amene ngati pano anthu akuti ife akwaphale ndife anthu ophunzira amene ndinakusula ni ndine ndiye muziyankhula ngati director wanu akuyankhula munthu amene ndikukuziwani munthu amene nzeru zanu ndikuziziwa ndinu munthu wanzeru kwambiri director mmaganiza sharp kwambiri
koma nthawi zina mwangopepetudwa chifukwa cha ndale za Malawi zimene abulutu akuchita ni control inu anthu ophunzira. Shalom Emmanuel. Amen.